Ajawui khamataiya paobing. Aya Ukhrul District Hospital li Covid positive prinao khani nao pharākhuihaira. Ukhrul District li hapta akha lāngda petrol pump li petrol masamphanglara kahaina. Aja Shillong li Union Home Minister Amit Shah na thānda North Eastern State wui Chief Ministers, Chief Secretaries kala DGP bing ngasan ngarumkida leiya. Leikhayā ngathor, ajawui pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Ajawui pao maisa eina nganā ngarumsa. Ukhrul District Hospital wui Medical Superintendent Doctor Reisangmi Raikhan na kahāng athishurda Covid kazāda nao khavai khaniwui nao pharā chi Doctor Yaruiyam Mahongnao eina Doctor Michael Kota kala staff nurse Tharshem Lungleng eina Wangshangla Jajo wui khangachon eina pharākakhuina. Ukhrul District li Covid positive ngasālaga nao kapharāwui ngateihāng eina facility maleimana. Kha darkar kasā rāhaokada chikathāwui vangla facility semkakhuina, kala khavāt kachungkha leilala chikathā patients wui vang Ukhrul District Hospital na sākashap sāmida leida Doctor Reisangmi Raikhan na hānga. Zingkum magada shini kakahai Ukhrulnao Ngalāwon Luikham Covid kazā sālala phasā phālāk kahai nao mayarnao akha pharākhuihaira. Kala Tasom Sivi wui zingkum magada tharuk kakahai Ramyophila phasā phālāk kahai shanao pharākhuiya da hānga. Ani khanili Ukhrulwui private arishang eina Ukhrul District Hospital li khuikharāna da hānga. Ukhrul District li hapta akha lāngda petrol pump li petrol masamphanglara kahaina. Curfew sāda hithāda petrol katang atam hili Tungre Junction li black eina petrol litre akhali lupā 200 eina yorkasāwui complaint samphangda khayorbing chili Ukhrul Police na action khuihaira. Ithumna theipai kaja aruihon petrol pump li khami petrol man lupā 100 apā mati phangā eina samphang kharānna. Lupā henda chithāda petrol yorkasāwui vang kala Covid ngākkhavai sorkarna chizi khamili mahengsangla zatkasāwui vang yorkasābing chili fine lupā 2000 rip parhaira da Ukhrul OC Lanitol na hānga. Ukhrulli petrol masamkaphang hi bank mashothuda pheisā deposit masākapaiwui vang eina petrol makakāna da hāngda lei. Aja maningakha akhama petrol thao kāhaolapaiya kaji hila hānga. Ajakumla thaora black eina mayorpaimara kaji hi Ukhrul SP Worngam Ningshengna chizimi kahaina. Aja Shillong li Union Home Minister Amit Shah na thānda North Eastern State wui Chief Ministers, Chief Secretaries kala DGP bing ngasan ngarumkida lei. Kazip chili North East vakwui law and order kala COVID-19 situation wui maramli ngasanki kachina. Hāngda khalei kazip chi North Eastern Space Application Centre li khuikara, kala centre chili sāda khalei ot mangāla ungyangsangki kachina. July tarik 24 eina 25li Home Minister na North East vak khani thang ungzangkida khalei hi cryogenic oxygen plant akha inaugurate ungsāmilaga, phonda Shillong wui Assam Rifle Headquarter li vāyangsanglaga Guwahati lila rani akhali vāzangra da hānga. Union Minister for Science and Technology and Space Jitendra Singh eina Minister for Development of the North Eastern Region G Kishan Reddy anila Home Minister li ngaso ungkida leiya. Yaruiwui khamayā mazangla shongfa masempaimana da Youth Forum for Protection of Human Rights na phongshok haira. Asian Development Bank, ADB funding eina ngalei lolaga semkida khalei Lamjao Tongba eina Ngaruiki kachi Langjing eina Khariwui Imphal Ring Road semki kachi chili apam chiwui yaruina hāngsang khangai atam khami chi kasei sangmi khavai Youth Forum for Protection of Human Rights na Imphal West DC li pohaira. State na ADB fund eina singkaka projects ngateiteida kasāli ngalei chiwui mibingwui mashun makānda khara ngahong kaphung kaphā lui kathā kachungkha sāshimānmida mibing chiwui pheizā khavai apong sāshimānmi kahai yaruina phaningkhui haira da Youth Forum for Protection of Human Rights wui President na press release li hānga. Chikathā chi maphaningsangmila Covid wui lockdown sāda khalei alung hili Imphal West wui DC na yaruiwui kaphaning hāngsang khavai atam tharā thangmang khami hiva reikasang ot khuikharā maramli yaruiwui tui ningphaning mathāda manganā kasang eina ngaraichāya da Forum china hānga. Mimaona kharing kharakli sāzasirda khalei atam hili, yaruiwui ningphaning kala hāngsang khangai shirotlāk eina kakhui mangayimana da forum china hānga. Khareli sākahai ADB wui project wui vang eina luipam kachungkha sāshimānmihailaga, mibing chili lui vāsang khavai apong khangateila mangarānmimana da forum china sorkarwui mawung katā phongshok haira. Reikasangwui aming eina chithāda ngalei kala luipam sāshimānmida khalei hi state hiwui yaron ngalāna mayangkhaimara da Youth Forum for Protection of Human Rights na DC Imphal West, ADB kala Manipur sorkarli hāngkahai maram chi phaningmida atam retmi kahai chi chākhameili kaseisangmi khavai pohaira. Chief Minister COVID-19 Affected Livelihood Support Scheme wui aming eina mi kaikhana application form mireklaga yaruiwui eina pheisā sākazā maram shāda, chikathā chi sorkarna chizi khami maningla sāzatda khalei chili yaruibing ningshar khavai State Social Welfare Department na kachishat sāhaira. Social Welfare Department wui vak eina application form mishok khavai la misang khavai maramli chizi khami maleiranga da department chiwui Secretary Ningthoujam Joyfree na yaruili tharmihaira. Chieina ngasoda chithāda makhamashung ot sāzatda khaleibingwui tungli ainwui action par kapai yaruina kathei leikhala Director Social Welfare li pao mikhavai pohaira. Hāngda khalei Chief Minister COVID-19 Affected Livelihood Support Scheme chi rip sāda mamila phase khailaga mira kala registration card, permit, license mashungda khalei beneficiaries bingli mireira da hānga. Chief Minister's COVID-19 Affected Livelihood Scheme tānkhui kapaibing chiya, shongfa pheili ot khayorbing, lui khavānao, construction ot kasānao, yaruiwui vang kala school katamnaobingwui vang gari thao khamebing, dukan pam khangacheebing, pāng ot kasā kala kachon kharakbing, shimwui eina lei kasābing hikathābing hina scheme chi khuipaira, kala mimao kazāda ava avā kānthui kahai marānnaobingwui vangla scheme wui khangachon khami hi scheme khangateiwui beneficiaries database department ngateiteidawuili khalei chiwui athishurda mira, maningakha ngateida verification sāran sālaga chiwui athishurda mira da hānga. India ngaleiwui lawn tennis khangareo ngachaili mathāmeikap kachili kazang kala Indian under 16 wui number 1 tākasā Lashiyo Jennifer Luikhamwui maramli Tangkhulnao kachungkachāna mathei mashāranga. Ukhrulli pharāsanglaga nganuilāk eina Jennifer Luikham hi Gurgaon li vākahaina. Kala chili nganuilakha eina lawn tennis hi ningsanglāk eina kāya da Ukhrul Times li ana khararchan sākhangarumli pheichitheiya. Ara zingkum magada akha kākahai Jennifer Luikham hi Indian Women Singles category wui rank 11li leidalei. Jennifer Luikhamna Grand Slam ngareo khavai ningrin leida Tangkhulnaobingna awui khangareo chi yangshi chiya ringphānāra da phongshoka. Kala Tangkhul ngalei vak hikathā khangareoli vātlāk eina leida khalei chili anala thangkha mathangkha ngachonmingaiya dala hānga. Jennifer Luikham hi arui arui fitness instructor la sāda awui tennis partner Nithidra Rajmohan ani ngarumlaga Ferdra kaho sports clothing brand akhala haophokida leiya da Ukhrul Times wui pao china hānga. Aya eina haophok kahai Tokyo Olympic Games li sharuk khui khavai Manipur wui eina mi phangā vāzanghaira. Manipur Olympics Association na thānda sports organization bingna kakatomla phongshok haira. Tokyo Olympics 2020 achakum COVID mimaowui vang eina masāpaithuda achakum ngasonrāhai kasāna. Tokyo Olympics 2020 Indian contingent li Manipur wui eina boxing li MC Mary Kom, weightlifting li Saikhom Mirabai Chanu, hockey li Sushila Chanu Pukhrambam eina S Nilakanta Sharma, judo li Sushila Likmabam da ashi phangā hina sharuk khuikida khaleina. Manipur Olympic Association kala longnaobingna athlete bing chiwui vang Mass Prayer Association wui office Khuman Lampak Sports Complex li Wednesday thang khuikāmi kahaina. Aya kasā opening ceremony li Mary Kom eina mayarnaowui hockey team captain Manpreet Singh na thānda Indian contingent na Nation Parade li vāzanghaira. Games hi August tarik 8 eina tangda ngareo vākida khaleina. Aya kasā opening ceremony li Mary Kom eina mayarnaowui hockey team captain Manpreet Singh na thānda Indian contingent na Nation Parade li vāzanghaira. Games hi August tarik 8 eina tangda ngareovāki kachina. BJP Yuva Morcha eina District Health na ngarumda Greenland tang Ukhrulli vaccination drive rungmihaira. Vaccination drive chili mi 65na COVID ari kapkhuihaira. Vaccination drive chili consultant la haimida Rani chi mapung phālāk eina rungmida Greenland tang Youth President na ringkaphā ningyāng khaung phongshokhaira. Ajawui mass vaccination program Greenland li sāda khalei hi, yarui Greenland na cooperation full extension mida success sālāk eina sāmamānda lei, kala second dose kapda khalei hi tarākha khararnaosan zanglaga, turn up sālaga kapda khalei hi theilaga ringphāya. Tangwui shong eina BJP Yuva Mandal kala incorporate with medical team ningkashi tarākha phongshokda lei tangwui shong eina. Kala aruila makaprangda khalei saikorana kapmisolu kaji hi pao hi hāngngai kasāna. Ningshi. Achonthang Delhi wui Hauz Khas li North East wui ngalānaoli mayarnaobingna rate kayākha khala da mangayilākla rākhangahānwui maram chi Delhi Commissioner for Women wui Chairperson Swati Maliwal na Delhi Police li yangsangmi khavai pohaira. Video chili theikakhui athishurda shokkahai chi kakhayak otsakna kala saklāk eina yangsanrana da Swati Maliwal na Twitter li hānga. Deputy Commissioner of Police Delhi South District li mikhavā notification chili Swati Maliwal na otshot chiwui FIR copy otshot chili kazang mayarnaobingwui maram theikhui kahai, arrest kasā makasāla phāshok khavai khi mamei sāra da meisā kahai report mikhavai pohaira. Maram chi tarik 25 li mahuimeila misanglu kaji hila pohaira. Minister of Education na Professor Naorem Lagendra Singh li Manipur University wui Vice Chancellor sākhavai kapangsang haira. Professor Naorem Lagendra Singh hi Manipur University li History Department wui Professor and Head sāda khaleina. Vice Chancellor ngapham hi khangachā zingkum 5 eina tangda phungvāki kachina. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi tharuk samphanglui haira. Town Hall Screening Center li mi 28 test kasāli positive khani samphanga. Ukhrul District Hospital li test kasāli positive khani, kala Leishipung Hospital eina Ramvali positive akharip samphanga. Viewland contact tracing mi khani test kasāli positive mazangsāmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayāwui tharuk chi zangda 835 kashung haira. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā kathumli aya discharge sāda arui arui district li COVID kazāda khalei mi 59 leida lei da DSO wui report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Aya Ukhrul District Hospital li COVID positive prinao khani nao pharākhui haira. Ukhrul District li hapta akha lāngda petrol pump li petrol masamphangla rākahaina. Aja Shillong li Union Home Minister Amit Shah na thānda North Eastern State wui Chief Ministers, Chief Secretaries kala DGP bing ngasan ngarumkida leiya. Aja pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.